Salom, siz Londondan BBC O'zbek ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. BBC yangiliklari bilan men Feruz Rahimiy. Afg'oniston Sog'liq vazirligi xususiy sog'liq sektoriga koronavirusni tekshirish va bemorlarni aniqlash uchun ruxsat berdi. Kasallar soni oshishda davom etmoqda. Urushdan charchagan, endi koronavirus fojiasiga yuz tutayotgan Yamanning ayanchli ahvoli haqida shifokorlardan eshitamiz. Covid-19 Balxda yetishtirilgan mevalar bozoriga qanday ta'sir qo'ygan? Bog'dorlar nimadan tashvishda? Afg'oniston Sog'liq vazirligi koronavirus epidemiyasini yengish uchun bir qator yangi siyosatni e'lon qildi. Matbuot anjumanida so'zga chiqqan sog'liq vaziri Ahmad Javod Usmoniy virusning Afg'oniston bo'ylab aholi uylariga tarqalib borayotganini aytdi. U shu kundan boshlab xususiy sog'liqni saqlash sektoriga virusni aniqlash va bemorlarni davolashni ruxsat berilishini aytdi. دست سکتور خصوصی افغانستان در امر مبارزه با Hozirgacha Afg'onistondagi xususiy tibbiy sektorning ishlari koronavirus to'g'risida cheklangan edi. Ammo bugundan boshlab ular koronavirus hollarini tashxis va davolanishi bo'yicha hissa qo'sha oladilar. Ularning faoliyati uchun hech qanday ruxsatnomaga ehtiyoj yo'q. Ular Covid-19 hollarini aniqlash va test qilish to'g'risida Afg'oniston Omma sog'liq vazirligining muhofizaviy qoida-qonunlari asosida ish olib borishlari kerak. داده شده. Mamlakat bo'ylab korona hollari qariyb 23 mingga yetgan. Karantin choralarining bekor qilinishi bu kasallikning yanada tarqalishiga yo'l ochadi degan xavotirlar tug'dirgan. Bu haqda Mazori sharifliklarning fikrlari. Virus koronaga mubtalo bo'lgan kishilarni omori xeyli yuqori ketgan. Viloyati Balxda mardumi xeyli nigaron. Bizlar davlat markazidan, hukumat mahalliy Balxdan juda-juda xohish qilamizki, dubora viloyati Balxni karantinga tashlasinlar. Mardum viloyati Balxni sihhatiga mutavajjih bo'lsinlar. Balx viloyatida karantinni ko'tarish ko'p bir nuqs bor mardumi viloyati Balxga. Nimaga deganda, bu buni ijod qiladiki, ko'proq koronavirus gustarish topsa va kasalliklar ham mubtalo ba koronavirusi ham ko'paysa. Men tunon Mazori Sharifdan tashqariga chiqdim, 10 kundan karantin ochilibdi. Boyadki karantin bo'lmog'i yaxshi ediki, mardumi Afg'oniston shundiga xudkifoya emas, o'zidan pura emas, kasallikni damini olinsa. Boyadki karantin bo'lmog'i yaxshi edi. Dum janba. Agar karantin bo'lsa, boyad davlatimiz millatga tavajjuh qilsa, har uyda besh nafar bo'lsa, boyadki 5000 afg'oni ko'mak bo'lsa, toki imrori maishati zindagi qilsa. Agar 10 nafar bo'lsa, boyadki 10 000 haddaqal ko'mak bo'lsaki, ular yaxshi zindagi qilib, karantinda boyad uyiga yashasa. Mazori sharifliklarning fikrlari edi. Chegara bilmas shifokorlar xayriya tashkilotiga ko'ra, koronavirus Yaman sog'liq tizimini butunlay qulatgan. Mamlakat allaqachon dunyodagi eng yomon insoniy bo'hronga duch kelgan, ammo hozirda koronavirus mamlakatni falj qilmoqda. Yamanda o'lganlarning haqiqiy sonini aniqlash deyarli imkonsiz. Virus sinovlarini kamligi va ba'zi rasmiylar haqiqiy qurbonlar sonini yashirishi vaziyatni yanada yomonlashtirmoqda. BBC xabarnigori Liz Dusset guzorishi. Urushlardan azob chekayotgan mamlakatda fojianing yangi ko'rinishi. Yaman junubida yangi qabrlar qazilmoqda. Tiriklar o'liklarga o'z yerlarini tobora ko'proq bermoqdalar. Mamlakatda Coviddan qancha inson o'layotgani aniq ma'lum emas. Ammo yamanliklar biladilarki, har kuni olamdan o'tayotganlarning bir qismi virus sabablidir. Doktor Zuhal Al-Saadiy Adendagi kasalxonaning jiddiy muroqabat bo'limida ishlaydi. U hozirgina navbatdagi tun ishini tugatdi. The health situation in Aden is very bad. Adenda vaziyat juda yomon. Odamlar o'lmoqda. Kasallar tez yordam motorlarida xoli bistar kutib vafot etishmoqda. O'z uylarida ham jon berayotganlar bor. Qo'limizdan hech narsa kelmaydi. Yaman shamolini nazorat qilayotgan Husiy rasmiylari virusdan necha kishi qurbon bo'lganini oshkor qilmaydilar. Qurbonlarni tun qorong'usida virusdan o'zlarini saqlash uchun maxsus kiyim kiygan insonlar dafn qiladilar. Bir shaxs bizga qabristondan olingan bu tasvirlarni yubordi. Videoni olgan shaxs olamdan o'tgan do'sti tish doktori unutilmasligini istadi. Uning otasi ham 2 kun avval vafot etgan. Xotini ham kasal bo'lgan. Virus bilan bog'liq ko'plab hikoyalarni eshitdik. Shamoliy yamanlik doktor Sog'liq vazirligida ishiga bormay qo'ygan. Chunki u yerni juda xavfli deb biladi. Husiy rasmiylari vaziyat nazorat ostida deyishmoqda. Bu rostmi? Yo'q, yo'q, hech ham nazorat ostida emas. Har bir oilada koronadan o'lgan bir-ikki kishi bor. Hamma qo'rquvda. Everyone is afraid. Halokatli virus, urush va yana bir boshqa ofat kunlari og'ushida bo'lgan mamlakatga yanada ko'proq aziyat olib kelmoqda. Sog'liq tizimi qulagan. Covidni test orqali aniqlash darajasi jahonda eng pastlaridan. Shifokorlar kasalxonalarda bistarlar to'lib ketayotgani, kasallarni qayerga yotqizishni bilmasliklarini aytadilar. Kasallarga ko'proq yordam bera olmaganimizdan o'zimizni chorasiz his etamiz. Qo'limizda bor imkonlar bilan yordam berishga harakat qilamiz. Har kuni quyosh chiqadi, lekin hammaning hayoti juda og'ir. Kasallik hayotlarini barbod etmoqda. Yamanliklar o'ta nochor ahvoldalar. O'tgan hafta Birlashgan Millatlar Tashkiloti yordam zaxirasi tugab borayotganini aytdi. Covid kirib kelgan jahonda Yaman eng dahshatli fojiaga yuz tutishi aytilmoqda. Yaman haqida Liz Uset guzorishi edi. Covid kasalligi sizni naqadar tashvishga solmoqda? Fikrlaringizni Facebook va YouTube sahifamizga borib qoldirishingiz mumkin va o'zingizdan fikrlaringiz bilan video olib ham to'g'ridan to'g'ri bizga yuborishingiz mumkin. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilyapsiz. Kunning boshqa xabarlari. Afg'oniston hukumati Eronga afg'on qochqinlari duch keladigan muammolarning oldini olish uchun yuqori darajadagi hay'at yuborishini aytgan. Afg'oniston Tashqi ishlar vazirligi Milliy amniyat kengashiga Eronda afg'on qochqinlariga qarshi yaqinda yuz bergan hodisalar haqida o'z hisobotini taqdim etganidan so'ng bu qaror olinmoqda. Shov-shuvli munozaralardan so'ng Turkiya parlamoni tungi qorovullarning salohiyatlarini kengaytirish to'g'risidagi bahsli qonun loyihasini ma'qulladi. Qonun loyihasi ularga to'xtatish va qidirish vakolatlari va qurol olib yuborish haqqini berishni nazarda tutadi. Jamhur rais Erdo'g'onning Adolat va taraqqiyot hizbi tungi qorovullar polisga jinoyatlarni kamaytirishga yordam berishini ta'kidlaydi. Ammo tanqidchilar ularni jamhur raisga sodiq malishaga aylantirishini aytmoqda. Rusiyada koronavirusga chalingani tasdiqlangan insonlar soni yarim milliondan oshdi. Bu dunyo miqyosida Brazil va Amerikadan keyin uchinchi yuqori ko'rsatkich. Ammo Rusiyadagi koronavirus tufayli o'limlarning rasmiy soni boshqa mamlakatlarga qaraganda nisbatan ancha past. Yoz Afg'onistonda bog'lardagi hosilni yig'ish mavsumi. Bu yilgi hosil koronavirus manzarasida terilmoqda. Balx viloyatida bu yil yetishtirilgan mahsulot o'tgan yilga nisbatan ko'paygan. Ammo bog'dorlar koronavirus va karantin tufayli meva sabzavotlarni arzonga sotishga majbur bo'layotganlarini aytmoqda. Hayot Shaybon bu haqda guzorish tayyorlagan. Balxda pishiqchilik mavsumi. Bog'dorlar mavsumi mevalarini sotish uchun terishmoqda. Ammo bu bog'dorlarning aytishlaricha, koronavirus va karantin vaziyati bu yil meva bozoriga salbiy ta'sir qilgan va mevalarni oldingi yillardek sotolmayaptilar. این میوه ما به فروش نرسید. Mevalarimiz sotilmayapti. Zardolu, olu va shaftolu hammasi qolib ketayapti. Ham biz karantinda katta zarar ko'rdik. Bog'dorlar, shuningdek, agar vaziyat shu kabi davom etsa, ular kelgusi fasldagi mevalaridan ham zarar ko'rishlari mumkinligini aytishmoqda. Ular sotilmay qolgan mahsulotlarini asrashda yordam kerakligini urg'ulamoqdalar. بعدی که انار است، بادام است، انجیر است. Anor, bodom va anjirning pishayotgan vaqti ham yaqinlashgan. Agar karantin davom etsa va davlat bu xususda biror bir chora ko'rmasa, Tashvishimiz shudirki, anor, anjir va bodom kabi meva mahsulotlarimizni Farroning tarbuzi kabi yarim narxga ham sota olmasligimiz mumkin. امسال ماشاءالله خیلی خوب است. امسال حاصل خوب است. Ammo Balx ziroat idorasi mas'ullari bog'dorlarning mevalari sotilmayotganligi iddaosini rad etib, viloyatda bog'dorlik rivojlangani bois bu yil meva mahsuloti oshgan va bog'dorlar bundan yaxshi daromad qo'lga kiritayotganligini aytishmoqda. Shu viloyatniki ko'rasizlar, mana shu shaftolu, buni olmoni deydi. Ya'ni buni niholi Olmondan keltirilgan, Vazorati ziroat, obiyori va moldori tomon va proje milliy bog'dori deb Vazorati ziroat buni dehqonlar ichida taksir bergan va mana, xushbaxtlik bilan ob havoi Balxda ko'p yaxshi hosil olgan. Bu o'zi sabab bo'ladiki, belak yerlarda ham bu taksir topib, belak bog'dorlarga ham qilasinki, yaxshi hosillarni olib va iqtisodiy jihatdan ular himoyat bo'lsin. Zardoludan Pirnaqshi viloyati xalos bo'lgan Mazor faslida, ya'ni bular xatm bo'ldi. Hozir Amiri va boshqa viloyatlar, qaysi viloyatlar marketga borotibdi va qiymat ham, ya'ni, yaxshidi, arzon emas va dehqon va bog'dor buni sotganidan yaxshi hosil va yaxshi qiymat ham qo'lga olib keladi. Balx viloyatida 20 ming gektardan ortiq yerda meva bog'lari tashkil qilingan. Viloyat bog'larida aksaran bodom, zardoli, shaftoli, olma, uzum va anor yetishtiriladi. Balx viloyati mevalari mamlakatning boshqa viloyatlaridan tashqari Markaziy Osiyo davlatlari va Hindistonga ham sodir etiladi. Hayot Shaybon, BBC, Mazori Sharif. Koronavirus pandemiyasining iqtisodiy ta'siri juda katta va hatto hayvonot bog'lari jiddiy zarar ko'rgan. Chunki ular o'zlarining hayvonlarini boqish va xodimlarga maosh berishlari kerak. Bu guzorish Beljimning Fransiya bilan chegarasida joylashgan yirik va bir vaqtlar gavjum bo'lgan hayvonot bog'idan tayyorlangan. Hayvonlar bog'ining fillar saqlanuvchi yerida ertalabki muloqot. Hayvonlar bir necha oydan keyin birinchi bor odamlar tashrifiga tayyorlanmoqdalar. Fillar inson e'tiboriga chanqoq qolganlar. Karantin hayvonot bog'i uchun ham og'ir vaqt. Hayvonlarga ozuqa berish kerak, ishchilarga maosh, deydi boshqaruvchi Rob. Yovvoyi tabiatda Osiyo fili yo'qolib ketish xavfi ostida. Uning yashash muhiti aholi ko'payishi natijasida kamayib bormoqda. They're up in their paddocks day in, day out, and especially Ular kun bo'yi xuddi qafasda qolgandek. Ayniqsa Marla uchun bu og'ir. Biz uni ko'pda odamlarga yaqindan ko'rsatish uchun tashqariga olib chiqardik. Unga ko'plab sabzavot berardilar. Fikrimcha, Marla odamlar kelmay qolgani, sabzavot ham to'xtab qolganini sezyapti. She was before, you know, but Ammo bu yerda ular himoyalanganlar. Ularni hatto erkalab parvarishlaydilar. Covid-19 haqida hali ko'p narsalar noma'lum. Rasmiylar ehtiyotkor bo'lish va ijtimoiy masofani nazarda tutib, kelayotganlar sonini cheklash haqida aytmoqdalar. Ammo shunday bo'lsa ham, bu hayvonot bog'ining moliyaviy inqirozi hech bo'lmaganda biroz yumshay boshlashini anglatadi. Life goes on inside the zoo, and that costs a lot of Hayvonot bog'ida hayot davom etmoqda. Agarda odamlar bu yerga kelishmasa, katta mablag' kerak bo'ladi. 2020-yili nuqslarimizni 30 million yevrodan oshmasligida harakat qilyapmiz. Uzoq haftalardan so'ng karantindan chiqqan odamlar uchun tashqarida bo'lish maroqli. Menimcha, biz yangi hayot tarziga o'zimizni moslashtirishimiz kerak. Ijtimoiy masofaga va hamma narsaga qaramay, bu yerga kelish juda yoqimli. Karantin hamma uchun uzoq davom etdi. Hozirgi damlar nafaqat insonlar, balki hayvonlar uchun ham quvonch keltirmoqda. BBC yangiliklari bilan ijtimoiy tarmoqlarda ham tanisha olasiz. Facebookda va YouTube'da BBC O'zbek Afg'oniston sahifasiga borib, oz bo'ling va biz bilan aloqa quring. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomamizga qadar men siz bilan xayrlashaman. Omon qoling.